Hello guys, hai hai lamsogo ani YouTube channel o tei jotono no sari kaham. So guys, chwng tini hinkhe phai pailaikha quarter o, chini quarter o, Khumulwng o. Hinkhe guys, tini video hinkhe ang tabukno chengjakha, tabuk chaita tamo tongo sarikni. Tini phungrogo bo video khaimanliya, tini belai kheno busy. Aboni bagwi sarigono video chengjakha teibo. Hinkhe tini aswk khe busy wngkha, aswk khe busy wngkha tini, phaiwi nokrok humang, pharmang, nokrok thamumang, jati jati rok sumang, jati jat khaimang kha, aswk khe busy wngkha. Hinkhe tabukno ang norok bwskango sarikni chaita o video khai tongo. Hinkhe tabuk tamo khaijakno naitongdi. Hinkhe guys, tabuk hinkhe ang puila bario thangranai, tamni bagwi hinkhe ani bari bolong wngwi tongkha. Hinkhe aboni bagwi kisa bolong hogwi ri haigrana hanai darok akorok tarangwi thang tongo tei ko. Thok. Bolong khai thangbai khe tu. Tani, tani ni bide. Ha, goyam bwthai thai tongbai khe, guys. Guys, goyam bwthai kwbangma thai tongbaikha. Yang tola tongnai bai kaimani tabo. Hinkhe bini bario thai tongbaikha kaham kaham khe. Hinkhe yang khe ani bari ekdom bolong wngwi thangkha, tabuk kisa hograna. Koso bwthai ani musuk chawi wngkui obo kunu mote thangjak ma se iko khairokma chuchu khe kora kora achai tongkha. Hingke guys, tola o bari o thang hai laikha iko de. Bari hongmani kolom de kolom de nokhorwi ses tabuk masa ma tubu. Tini nino. Hingke norok tabuk ang ani bari ni moso kisa tongmani phunukmano bisi ya phaisa chadrop si. Iko naidi. Mane kora kora khuta bwthai hingke je kwrak kwrak hingke iko bwta. Tobo buduk chadrop phaisa ni jaga le mankhai hi. Kosto khe kaimani. Hingke lai bwlai o khe tihai da. Hingke guys, tabuk tukui kwrwngna tukman pore norok malai sinai do, naitongdi. Guys, tukui musui tabuk mai mui songnai horni. Kwcham kwcham mai toktwi bazar thangwi thangkha. Hingke guys, norokno kaisa kaisa khe phunuknai, obo khe moso, hingke obo khe wahan, tini horo chana bagwi tubui phaikha tei bo. Hingke obo hingke akron som kwprap jat, bereng bwrwi chana bagwi, hingke yang khe lebu, bo phungo bwtwi twi kutung bai nangna bagwi thaitam twi hai khe. Hingke yang khe berma, berma khe berma bwtwi chana bagwi, hingke norokno tei tam tam tubu phunukgana. Hingke naidi, obo khe lubia, lubia hingke ani barini moso bai buduk chana bagwi tubui phaikha ta. Yang khe phantok, phantok khe ani bari sinijak nai, tamni hingke bo kom se jago bwswk moto hinwi waisa usurok se. Hingke obo khe alu, alu tei piyaj, bim sabun rok tei eko. Hingke tini ni hati nai tam tam bwkha lebu rok, hingke wahan rok wngkorok ta, moso rok wngkorok, lubia rok tei eko. Hingke obo tini ni hati. Hingke tabuk hingke pakulu chip chai tongo, hingke bo chai tongo hingke ang bo kaisa chana muchungo hinwi mamui songya sini swkang kaisa chawi no chana hinwi tabuk chana nai tongo. Hingke tabuk khe lubia rok je mwkhwtwng tongma rok fridge o dawi rwbaini jotono, hingke je mwkhwtwng tongmano jotono dabai ang mamui songnani start khaisinai horni, hingke tabuk dawi rwbai gra kha. Hingke tabuk hingke mosola rok wngkorok khuljak bebak, wahan mui songna bagwi yang wahan suna nai tongo, ready khaijak tei bo. Hingke obo khwna kudok chanai moso kwthang khe barini. Hinkhe ang tabuk oro mosla tosla bebak no rwbaikha, somrok ongkorok ta haiko. Hinkhe tabuk thok rok akorok rwui ang tabuk mix khainai. Hinkhe guys, mix rok akorok khaibai hinkhe ang box hai ri rwkha. Hinkhe srapsani pore nailainai do. Hinkhe guys, tabuk papulu song tangkhe tongnai naina thangmani, yango papulu saisung se TV nai tongo ta iko. Hinkhe yang TV sarukjak tamjani ri tongkha. Hinkhe norokno papulu hai hinwi sana muchungjago, hai rok hinwi tongkha. Guys, dipurni mai o khui tongo, dipurni mai chajakya. Hinkhe mui song tongo, hinkhe mui bo muya khuba. Tabuk khe bora chanai iko. Bora chani agra na ta. Iko. Thong thong badani bora. Tagi ha sao hinkhe ang kitchen o thang painai. Yang papur thongo tim nai. Tabuk hinkhe ani mui bahai wngkha hinwi naina phaimani guys, hinkhe bono current se thangwi rikha, hinkhe bo current thangkha hinkhe ba mamui songna muchungya wngwi selema hai wngwi tongkha ta. Current kwrwi wngkhe mamui rok songna muchungya swrangya wngo. Hinkhe tabuk haiphano kolwi akwi kholobwi rikha muino, hinkhe yang andra gundra ba swrangya wng tongkha, yang kolomwi tongkha hinwi bo fan sarogwi nalaikha ta, table fan. Flipkart o order rina hamani obo charger gwnang fan, mane charger charge rwjak tei eko. Hinkhe guys, ani mui kutugwi tongkha, mui bwtwi o, tabuk ang gorom mosla no khiklai rwnai, gorom mosla hinkhe khiklai rwsinai. Hinkhe ekdom mayo khuima manwi nukha guys, ang khe ekdom yang motom motom bai phai tongkha, hinkhe ba mui songmani. Hinkhe yang mai o khui tongkha ta, diponi mai chajakya hinkhe ba. Hinkhe guys, munkha ani mui, hinkhe tabuk hor bwthar rwkha, hinkhe norokno kisa phunukgwi naidi. Tini ang wahani mui songmani bomo hai wngjakha, wow, ekdom thasung tongkha, motom hai hai tongkha. Hinkhe guys, diponi mai chajakya ba mayo khui tongkha hinkhe ba. Tabuk mai rok akorok chalaigrana, hinkhe yang lebu tebu rok raui akoi yang mai mui rok tihaibaikha ta guys, hinkhe tabuk horni mai chalaisinai, hinkhe norok nai tongdi. 2000 years later. Hinkhe haino hai phung kaham nai tongnai ani viewers rokno, hinkhe tabuk hinkhe phungni mui songnai ang miyani ani barini moso khaktumani bai lubiya no gudok khainai, hinkhe tabuk hinkhe yang mai box hai rigrakha phungni. Hinkhe guys, tabuk khe ready sedi khaijak, hinkhe o jaga o berma no puila bwtwi twi kutungo rwi goli rinakha, tabuk hinkhe oro bwtwi lukhlaiwi songsinai ang. Hinkhe yang mui ani kutugwi muntwi muntwi se wng tongkha, hinkhe tabuk gudok sinai, hinkhe yang gudogwi tongo ang tabuk, gudokmani pore mai chasinai. Hinkhe guys, eko tabuk ang mai chasinai, mairok akorok khurjak se ani, hinkhe mui gudok bai chasinai ang ani barini moso bai, moso yok khe rwkha ang tini. Hinkhe guys, tabuk hinkhe chwng tola o phailaijak, courier no naising tongo, Flipkart ni parcel sokphaijak hinwi phone khaio, hinkhe ba bo direct no chini quarter tola phaiwi twnwi rwphaina phaikha tei eko sokphaikha, hinkhe nagrana. Ang Champanagar nogo phaima se yang charta tam thangkha, hingke office o tabuk se manwi hari phaio, rest. Late jagya bwla. Jephuru wngkho time tongo, aphuru no rwphaimano. Guys, tubui phaikha ani camera stand eko. Wow, hwntokha, pakulo. Stand ni baba. Ke chwng tabuk bono khuluk lainai ta. Khuluk rana. Hinkhe guys, tabuk hinkhe camera stand o setting rok bomo hai khe khailainai hinwi nai tonglaimani. Hinkhe tabuk camera set, mobile fit khaiwi thik khai tongo, setting rok milirwi tongo ta. Hinkhe tabuk pakulo kisa try khai naina muchungjago, mane short video rok khaidi tisadi sai tongo, hinkhe haino tisai tongkha ta. Hinkhe rwi tongo bo haino kormoti no hinwi rok rwi paikha. Hinkhe guys, tabuk haino hai ang tabuk o jaga nai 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 haino hello, hi guys rok hinwi tei eko. Mane bomo hai camera stand kwtal bai bomo hai wng hinwi mane try khai naimani tei eko. Hinkhe haino reels rok khaikhe bomo hai khe chano rok hinwi haino try khai naimani. Hinkhe haino rwi tongkha tei eko. Hinkhe haino hai papulo reels khaina hinwi bobo peng khe tamdi hinwi short video khaina hinwi rok rwi tongkha ta. Hinkhe guys, tini ni bagwi video hinkhe aswk jora tini wngnai, norokno next video phunukgano, norok naising tongdi next video naina bagwi. Tini jora tei aswkno.